So, howdy dearie. Do hammer schun widder. Schaue mer mol. Also, dann baue mer unsern Schmied her. Do werre mer unsern Markt herbaue. Un unsere Ding, also unsere Heiser später dann. Schaue mer mol, dass mer mit dem Winter überstehen. Ich hoff's. Der, wo noch kennt, is zuerst auf die Welt gekommen. Klar, die haben noch Kartoffeln und Wheat daheim. Die haben auch beides daheim, weil das tut mer ja. Ja, ja. Jetzt können mer nochmal nix so lassen. Hallo? Dankeschön. Ach, das is Marketing. Korrekt, und das is Goods at Marketplace. Ah, okay. Trader. Goods at the Trading Post, aha. Bilder. Mei. Drei Bilder. Hab ich noch irgendwas gemacht zum Bilden? Oder bloß die zwei Sachen? Sonst is doch gar nix zum Bauen. Hä? Kann mer das? Ach, wie geil, das kann mer upgraden. Das hab ich gar net gewusst. 24 Logs, 40 Steiner, 40 Eisen, glaub ich, hat das, oder? Das is Eisen, oder? Ja. Oh, jetzt kommt der Winter. Nee, die am Brunnen graben. Hallo? Kann ich den Brunnen net drücken? Ach, jetzt halt. Aber unsichtbare Wand davor wahrscheinlich. Was is das? Happiness, okay. Oh, mein Stuhl, der macht komische Geräusche, is mir aufgefallen. Ja, wo kommen denn die jetzt her? Was is das? Mich würd echt interessieren, was das da is. Aha. Da wachsen jetzt neuerdings Bäume noch. Interessant. Dann brauch ich se ja net weg da, wenn se wieder wachsen. Und das für Logik. Und da is ja net weg da. Wenn ich möcht, dass sie da bleiben. Das versteh ich net. Tut da jetzt mal irgendwer was, oder? Ja, mal ein bissel Speed machen da. Ah. Jetzt wird langsam, langsam mal was gemacht da. Oder? Oder net? Nee. Oh, oh. Ah, okay, so da die rausgekommen. Ich merk jetzt nix. Oder kommt die da? Ja, die kommt auch net. Jetzt kommt wieder jemand. Oho. Jetzt kommt. Ja, jetzt drückt der von weiter unten was hin. 40 Stunden. Gut. Am Schluss nur bauen, okay. Was is das? Stone is schon klar, wenn ich da 40 Stunden einballert. Aber das braucht man halt. Das capped. 300 Firewood, okay. sich wahrscheinlich schon jemand kümmern. Ach, ich kann inzwischen auch das selber bestimmen, wer was dort oder was. Okay, cool. Das wird auch bloß noch gebaut. Das kann nicht passieren. Okay. Jetzt haben wir ziemlich viel Laborer. Da jetzt mal sagen, machen wir im Winter. Das da mal weg. Das. Und das da hinten machen wir weg. Hoppala. Okay. Ist fertig. Okay. Dann macht's das fertig. Hä? Was möchtest du denn jetzt? Ich möchte, dass es da bleibt. Braucht man nicht machen. So, Blacksmith, wo ist der? Da ist er. Gleich hast du Arbeitsstelle. So. Schnee, bei 28 Grad. Schneien. Okay. Ich weiß zwar nicht, wie das funktioniert. Vielleicht ist es ein Fahrenheit, das weiß ich nicht. Ich denk mal. So, dann schieben wir die Müdigkeit weg. Jetzt hab ich das zugemacht schon wieder. Was ein Held. Dankeschön. Wann braucht man da? Das sind 250. 60. So. Late Winter, jetzt haben wir noch wieder eine gute Zeit. Brauchen wir wieder Farmer da. Das können zwei. So. So, das haben wir. Kann man eigentlich irgendwie auch so dran? Das weiß ich aber nicht. Alter. Wir haben da was da rum. Das voll wieder Chinese. Das heißt, das ist der fetteste Fluss dort. Der geht aber nicht direkt bei uns vorbei. Oder? Doch, der geht direkt bei uns vorbei. So, die werden da jetzt mal aussäen. Die Map braucht man nicht, das braucht man nicht. Ihr seid da beschäftigt vorerst mal. Sound für en Ding. Glaab ich, für den da dort. Die sucht solche Sachen, glaab ich. Weiß net. Ich glaab, do braucht ma Häuser, oder? Ja, do braucht ma mindestens e Haus. Ich hoff, das Motorrad kann ma da vielleicht aa noch. Okay, do kann ma wirklich net hin. Drei, drei. Noch zwei. Jetzt hab ich das schon wieder zugemacht, gell? Ja, ich kann noch. Ich weiß net, warum das Hausding noch. Jetzt hab ich das schon wieder zugemacht. Lass jetzt mal offen da hin. So. Ach. Aber da kann ich normal noch en Weg bauen, oder? Aber wo war jetzt das mit dem Weg da? Oh, gut. Bin ich schon gewohnt. Steen. Was braucht der eigentlich, Steen? Ach, Dirt Road, der braucht gar nix. Speichern, okay. So. Gut, dass da keine Autos gibt, weil sonst tät ma wahrscheinlich mit den Autos dann später en Stau verursachen, weil sie da den Bach runnergehen. Ich glaab, dass sie nur Job brauchen. Das ist das, was ich da ausziehen kann. Das ist der Schmied. Was ist das? Das ist einer, der wurde auszieht. Müsst jetzt nur das Essen rauskommen. Müssen wir so, unser Essen muss jetzt rauskommen. Ja, geil. Brauch nur e Veedel. Mindestens eins. Fünf hab ich noch. Geben wir mal ein bissel, geben wir mal 10-fach. Ja, kein Essen. Das muss vorangehen. Ich weiß nicht, warum das nicht vorangeht. Was ist das? Wo ist die Priorität? Da war das, glaub ich. Ja, da gleich einen dazu. 400 oder so, oh, 500. Wenn da wieder kommt. Das ist das. Das ist einmal geil. Das ist das Problem. Ah, gut, das können wir schon machen. Ein bissel Stone. Jetzt genug? Noch nicht. Die haben jetzt alle hier, was geht. Zwei, hoppala. Ja. Da ist es zum Beispiel, ach, das sind die da gewesen. Ah, die, wo ausgezogen waren. Ich brauch nicht ein Haus für den. Die haben auch kein Futter mehr. Haben wir echt ein Problem grad. Schon wieder einer gestorben. Was ist eigentlich das zweite da? Das will ich jetzt mal kurz wissen. Student, einmal kein Schüler. Kein Schüler. Geht gar nicht. Ah, also die Baam gehen erst nächstes Jahr, oder? Ach, das geht heuer auch schon. Okay. Da merkt einfach keiner was. Ich tu denen da Leut hinzu da und die dann alles bloß auf das. Ja, ich weiß nicht, was die haben die da. Jetzt fangen sie nochmal an. Firewood haben wir genug. Tools haben wir jetzt auch genug. Iron, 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 Iron. Okay. Iron haben wir. Da sind sie fertig. Jetzt sicher gleich beizogen. Schauen wir mal. Klar, gleich mit dem Kind. Und zieht mit dem Kind wo ein. What the fuck? Oh, jetzt sterben uns die Leut weg, ey. Oh, oh. Oh, komm schon. Das Problem ist, ich brauch echt mehr Pfeil. Also ich muss diesmal jetzt nit schaffen. Die mal e bissel Speed geben. Ich glaub, dass uns jetzt noch mehr sterben. Der wohnt da mit dem Kind drin, was geht denn? Hat der Food? Der hat kein Food. Jetzt ernst, jetzt müssen wir uns alle wieder grün dann. Ja, toll. Ich hab nit mitgekriegt, was ist da? Ich hab kein Essen. Das fehlt. Wenn wir das jetzt diesmal nit schaffen, das Jahr, dann ist mir das ganz klar. Wenn wir fast kein Essen haben. Vergessen. Was ist das? Late Autumn, wir haben jetzt erst Herbst. Die haben acht Farmer, weil die anderen drei gestorben haben. Jetzt haben wir fast kein Fressen. Kannst vergessen, wir brauchen einen Hunter. Hunting Cabin. Ich muss irgendwo im Wald bauen. Was müssen wir? Brücke bauen. Brücke. Weg. Brücke. Ja, ist der Weg da schon fertig oder nicht? So. So, jetzt müssen wir da unbedingt so. Oh. Das müssen wir da hinten bauen. Oder da. Ist auch nicht viel weit. Warum fällt da ein Baum um? Bauen wir's da hin. Glaub ich, gescheiter. Wir haben kein Food mehr, die sterben uns jetzt eh alle. Wir haben jetzt Winter und da kannst du's vergessen. Das sag ich. Ich glaub, dass die uns jetzt alle sterben. Wir haben bloß noch 10 Erwachsene. Wo ist denn der Hunter? Aber ich glaub, da gehören zwei rein, oder? Ach, ich hab keinen mehr. Ah, ein Woodcutter haben wir auch nicht mehr. Der ist auch gestorben. Super. Ein Blacksmith ist auch gestorben. Das stirbt uns alles hier weg. So, ja, wir haben ein Problem. So, jetzt ist Late Winter, jetzt wird dann wieder. Aber das schafft man nicht, wenn wir kein Fressen im Frühjahr nicht haben. Mann, da hätt ich eher dran denken müssen. Scheiße. So fast denkt. Der rennt aber wieder jedes Mal weg und wieder hin. Ist euch das schon mal aufgefallen? Die rennen weg, die rennen hin zum Ding Jetzt is wahrscheinlich das Ding, das Tool kaputt. Mir haben ja nur so viel Tools, Gott sei Dank. Gut, dass mir jetzt wieder en Blacksmith haben. So wenig hab ich mitgekriegt, dem ganzen Chaos da. Was da passiert. Ja. Ich hab grad gemerkt, mir haben schon wieder über die Zeit. Oh, machen mir ein bissel Überlänge grad. Aber is ja wurscht. Schauen mir, dass mir das da noch ein bissel hinkriegen. Dass mir das da mal fertig haben und dann hoff ich, dass mir's hinkriegen. Weil irgendwie is es echt scheiße, wenn's nicht hinhaut dann. Jetzt rennt schon wieder weg. Haben mir irgendwo einen, den mir fast ziehen? Is ja, da is einer. Da is einer. Da is fast einer. Na toll. Wieder zwei Weiber. Anfangen. Aber diesmal müssen mir's schaffen. Das müsst fertig werden. Jetzt is fertig. Gut. So, gut. Jetzt aber. Also, ich mach jetzt einmal kurz Pause. Ich schau jetzt, dass mir das noch hinkriegen. Wird dann wahrscheinlich die nächste Folge, wird die letzte von der Session, mehr oder weniger. Und dann sehen mir uns in der nächsten Aufnahme. Aber jetzt erstmal bis morgen. Also, ciao.